Kindlasti oli kasulik. Sai väga palju ideid kindlasti, mida enda igapäevatöös kasutada oma isiklike eesmärkide planeerimisel, aga ka väga palju sisendit, kuidas siis meeskonnatööd võib-olla natuke teistmoodi korraldada. Ja kuigi ma olen oma meeskonnaga olnud koos aastaid, siis igal sellisel väljaspool kontorit päeval ikkagi õpid midagi uut enda meeskonnaliikmete kohta ka. Ja ka meeskond ise ju on pidevas muutumises ja inimesed selle sees, et siis seda dünaamikat on hästi huvitav nagu kõrvalt jälgida. Mulle tegelikult hästi meeldis seesama lihtne tööriist, see jätka, alusta, lõpeta ja just, et kasutada ka seda tunnustamiskoosolekute raames näiteks. Siin eriti just ka Teamsi vahendusel tihtipeale juhtides kipub minema selliseks hästi informatiivseks ja argiseks, aga et kuidas just seda diskussiooni võib-olla tekitada, siis ma arvan, et see tunnustamine on selline hea lihtne meetod, millest alustada ja inimestele tegelikult meeldib rääkida headest asjadest ja teineteisele head meelt valmistada. Nii et ma arvan, et ja siin loomulikult oli neid veel, aga kaks sellist, millest koheselt alustada. Ma tegelikult soovitaksin seda absoluutselt kõikidele, et see, nagu ma ennist mainisin, meie meeskond on tegelikult väga heas kohas, aga kindlasti saab alati veel paremini. Ja kindlasti ma soovitaksin seda meeskondadele, kus on vaja tõsta just seda avatust ja haavatust ja tuua inimesi teineteisele lähemale. Ja ma soovitaksin seda sõltumata siis kas see on mingi osakond või tippjuhtkond, et igal pool, kus töötavad inimesed. Et ma arvan, et see on selline mõnes mõttes nagu meeskonna ABC. Ma tahaks loomulikult näha rohkem avatust ja haavatust ja ma arvan, et seal oli mõju sellepärast, et nagu meeskonnaliikmed ka ise ütlesid, igapäevaselt me ei mõtle väga palju sellistele asjadele. Pere kontekstis kindlasti rohkem, aga töö kontekstis just. Ma loodan küll, et neid tehnikaid kasutades ja ka ise eeskuju näidates, et meil on meeskonnaga tegelikult väga hea läbisaamine, aga ma usun, et me saame seal saavutada nagu veel mingi järgmise tasandi.